Tere hommikust! Kell on mõned minutid 7 läbi. Olen siin kuskil Nõo külje all ja täna sõidan rattaga tööle. Hea võimalus testida jaheda hommiku riietust enne oma kiirelt lähenevat pikka matka ja samas testida ka oma uut kotisüsteemi. Et kuidas see toimib ja kuidas see pakkimine ja sõitmine selle räkiga on. Esimene hinnang on küll, et nagu öö ja päev võrreldes selle sadulakotiga, aga eks paistab, kui rohkem ja raskem koorem selga saab. Seljakott on ka, aga seljakott on sellepärast, et mul 15-tolline tööläpakas lihtsalt ei mahu mujale kui seljakotti. Ja võite imestada, et mis mul siin selles läikivas pudelis on. See on loomulikult kohv. Praegu ongi aeg võtta väike lonks kohvi ja siis edasi sõita. Aga hommik on täitsa imeline. Lihtsalt võrratu. Mõnus. Rahulik tiksune, ei taha ennast enne tööle sõitmist või enne tööle jõudmist higiseks ajada. Miks ma seda küll tihedamalt ei tee? Välistemperatuur praegu tõuseb põhimõtteliselt nagu minutitega. Pole veel korralikult Nõost läbigi jõudnud ja ma pidin võtma ära regeni pealt ja asendama vestiga, sest hakkab palav. Kohe varsti jõuame siis ainsa lõiguni Elva-Tartu vahel, kus ei ole kergliiklusteed, ehk siis Nõo ja Külitse. Naljakas on see, et kui varemalt ma sõitsin ainult maanteele, ainult tee peal, sõidutee peal. Siis nüüd nagu üritaks ikkagi vältida siukse asju, et hea meelega tiksun rattateel, kruusateel. Vaatame, kuidas seal maanteel täna olukord on. Ei tohiks päris tipptund veel olla. 58 minutit linna piiri. Aga okei. Muidu oleks selle tunnikese äkki pukis veetnud, aga nüüd sai värskes õhus sõita. Vaatame, kuidas selle linnaga läheb. See uus ringtee värk siin on päris huvitav. Nüüd olengi siis omadega kontoris. Täitsa mõnus, ma arvan, et mingi tund 10 läks kokku. Linnas paras ukerdamine, tegelikult ikkagi ukerdamine selles mõttes, et ma arvan, et tänaval autode vahel sõites oleks olnud võib-olla närvipinge mõttes rahulikum. Sest isegi väga aeglaselt tiksudes jalakäijaid palju ja kui autode puhul sa tead, et ta liigub sirgjooneliselt otse, siis jalakäijad need panevad sulle vasakule ja paremale ja risti ja rästi ja ei vaata, kuhu nad astuvad, ei vaata selja taha. Et selles suhtes on natukene vajab harjumist, ütleme niimoodi, inimeste sees sõitmine. Aga siis õhtul sama rada pidi tagasi ja vaatame, kuidas see läheb.